Doctor Tuliram Ronghang Jindabad, Mohon Tisso Jindabad pu kehang kataram par-omplupsi Matipung Rongjinong Longki Hanse arong along APHLC pen BJP along kachepa-okdun 50 sose so-arlo atum chingrumsi mei kanglipon. Sir Tuliram Ronghang Jindabad. Jindabad, jindabad. Doctor Sir Tuliram Ronghang Jindabad. Jindabad, jindabad. Sir Mohon Singh Tisso Jindabad. Jindabad, jindabad. Team Karbi Anglong Jindabad. Jindabad, jindabad. BJP Jindabad. Jindabad, jindabad. BJP Jindabad. Jindabad, jindabad. Bharatiya Janata Party asorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon kemepik pura kedamtang Aru achiklo niphai 8 arni APHLC pen che-osi Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP ratchari asong along kachepa-okdun asarpimar mate so-arlo atum pini Vosik achiklo niphai 20 arni Dhansiri constituency keparlo Matipung Rongjinong Longki Hanse arong along Kaliani Rongpipi lapen Aitina Timungpi atum chepatirpi ponsi chethan chimum amei ingni ponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Board Chairman Mohon Tisso aphan kachoro pajirpon. Lasonsi pherangke athengno nangkethandun atengke pini bangso amei along 50 sose so-arlo atum chingrumsi non nangkeleji MLA election ahut Bharatiya Janata Party asok puru kapangchodunji aphan chingki chengvaipon. Lapen havar kachingthur anparta sorkar pen ason ason avarsai kelongdunji aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Board Chairman Mohon Tisso anparta Team Karbi Anglong aphan kachoningripon. Lasonsi pherangke atum karjo ahut nangkethandun atengke non kevangji apor ahut ke-ongdung APHLC klembangpi atum prapjin pen Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP ratchari asong along kachepa-okdunji aphan chesik chedangbom puta nangpachinidun. Lo, media athengno pini karjap long pota. Lapen alanglitum sitame apor chepakonsi nelitum kachingrum along nangkevang pota choro lo. Lapen kechethan nangji alam ke do-elo, aphrang chu me achiklo sitame meeting along sitame penang an kethan laplo. Sitame non puthot nelitum la mass joining det pen nelitum women atum an kachingrum relang. Lasi pini bang ako kachingrum thulo, lapen kosonsi kachingki chethan nangji, kosonsi kam jam sitame klem nangji haihui aputhak. Lapen non kevangji a-election sitame, MLA election sitame itum koson pensi kam keklem nangji, kedam nangji lahai aputhak sitame chingvaiponlo. Lapen ilitum non la BJP pi apotsi nangchepa-okdun nang puta, lata eson alam lo, lasi chethan kangtung ke lapu helo je ilitum asa Doctor Tuliram Ronghang, CEM sir, ilitum aphan nangkachinghon thekthek, nelitum aphan det kali, nelitum aphan det kali sitame pura rong arak ajat, dhorom pupe, dhorom pupe, jati pupe, jat pupe, ilitum aphan chinghon pame plakple. Laso apotsi ilitum ke alangli kam keklem keme ketheklong ajoine ilitum BJP alongsi chepa-okdunlo. Lapen non kevangji lang MLA election along ke nelitum un-an ke bor-idunpo. Lalu. Labangso arong along chepa-ok laplo ma, ma chepa-ok ta dolang? Labangso arong along ke chepa-ok laplo sitame inut bahin do dolang. Nane arong atok along manse pini arong chetong lake 10. 10 villages amonit atumsi ilitum along nang pini lo. Chijudunlo. Pini aphrangsi media abutung atum aphan sitame neli ahin pen nelitum kachokha ateng kevang apot sitame choro lo. Nelitum pi apotsi pini ladak nelitum so-arlo det, nelitum kachepangrum nangkok ma pulo tangte lake je nelitum kedamtang me achiklo 8 tarik si nelitum BJP along nelitum chepa-okdunlo. Pi apotsi nelitum chepa-okdun nangkok pulote nelitum ta ladak Dhansiri arat keduk kesung chetheklong, tovar lapen lang lahai kadokave kachetheklong pensi nelitum BJP chepa-okdunlo. Alanglitum aphan kachoro nang ke pi apotlo ma pulote alanglitum nelitum Dhansiri asarpimar do-an, so-arlo do-an aphan sitame alanglitum nelitum aphan nanglangponpo pusi nelitum ning chethelo lapen la-anchot ta kalilang. Non kevangjilang sitame sarpimar atum dopiklang lapen so-arlo dopiklang. La-ansose sitame alangli Doctor Tuliram Ronghang sir alangli keja along nelitum kemesen ketheklong pen nelitum ning karong pen ajoksi nelitum Dhansiri arat lapen so-arlo Lapen do-an abutung sitame nelitum alanglitum along kachepa-ok dunsi nelitum pini sitame, pini thot sitame nelitum ladak chingrumsi nelitum la kam jam kosonsi kemeji ma, ephrang kosonsi nelitum mesen atovar ketheklong ponji ining kangsam laso aputhaksi nelitum pini ta chingrum pon thulo. News Desk Report, North East Karbi Live.